Ырӑ кун пултӑр. Пуш уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Шупашкарта йӑлана кӗнӗ ҫӗрулми куравӗ уҫӑлать. Икӗ кун ӗҫлӗ вӑл. Уява камсем хутшӑнӗҫ, мӗнле ыйтусене сӳтсе явма палӑртнӑ, кун пирки пире Агроинноваци предприяти ертӳҫи Николай Васильев каласа кӑтартӗ. Николай Иванович, сывлӑх сунатӑп сире. Ырӑ кун. Куравччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Хатӗрленсе ҫитнӗ-и? Хутшӑнакансен йышӗ пысӑк пулать-и кӑҫал? Вунтӑваттӑмӗш хут Чӑваш Республикине кӗтсе илетпӗр. Кам ҫӗрулмипе Раҫҫей шайӗнче ӗҫлет тата ытти СНГ ҫӗршывӗнче ӗҫлекенсене те кӗтсе илетпӗр. Виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗш мартра суту-илӳ контур комплексӗнче иртет. Каласа хӑвармалла, вӑл ӗҫлеме пуҫлать виҫҫӗмӗшӗнче тӑхӑр сехетре и вунсакӑр сехетчен. Тата каласа хӑвармалла, тӑваттӑмӗшӗнче ҫын пекех вӑл ӗҫлеме пуҫлать вуннӑсенче, вуннултӑ сехетчен ӗҫлет. Курав пирӗн иртет ҫак Роспотребнадзор мӗнле требованисем лартнӑ, ҫавна пӑхӑнса ҫакна ирттеретпӗр. Тӗплӗнрех калас пулсан, камсем хутшӑнаҫҫӗ-ха, мӗнле регионсенчен, мӗнлерех предприятисем килсе ҫитмелле? Ҫӗрулми вӑл индустри темелле ҫак курава. Мӗншӗн тесен ҫакӑнта пирӗн сакӑрвунӑ ытла экспозици. Кунта килеҫҫӗ 20 ытла регионтан ҫав курава. Унта пулать кам ҫӗрулмипе ӗҫлет, кам ҫӗрулмине тирпейлет, кам ҫӗрулмине лайӑх пухма вӗрентет тата ҫак лайӑх сутма вӗренет. Апла пулсан кашниех хӑйне валли мӗн те пулин усӑлли кирли тупма пултарать ҫак куравра ҫапла. Вот чӑнах калас пулсан ҫак ҫулсенче пирӗн ҫакӑнта курав та тата ҫакӑнта практика конференци пур. Пӗрле ҫакӑнта 30 ытла регион хутшӑнать. А пен Раҫҫей шайӗнче как раз ҫав регионсем ытларах кам ҫӗрулмипе ӗҫлеҫҫӗ, вӗсем пурте ҫакӑнта килеҫҫӗ. Вара ҫак кӑҫалхи ҫула мӗнле ӗҫлес пирки, мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пурки пирки каласа, татӑлса, малалла шутласа ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗнче ҫавра сӗтелсем те иртеҫҫӗ кашни ҫулах. Кӑҫал мӗнле ыйтусене хускатма палӑртнӑ? Мӗн тӗп вырӑнта пулӗ? Кӑҫал пирӗн ҫак куравра конференцинче пӗр пленарный заседани теҫҫӗ. Ҫакӑнта пысӑк ученӑйсем, практиксем каласа параҫҫӗ. Хӑйсем ҫак юлашки ҫулсенче ҫӗрулми индустрийӗнче мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пур тесе. Вӑл вӑрлӑхпа мӗнле ҫӗнӗлӗхсем, Ҫав, тата мӗнле имҫамсем, ҫӗнӗлӗхсем, мӗнле сыхламалла ҫӗрулмине тата ҫакӑнта пысӑк предприятисем, кӑҫал пирӗн Подмосковьинче озеро предприяти, унта питӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем ҫӗрулми туса илеҫҫӗ, туса илеҫҫӗ анчах мар, вӗсем питӗ тӗплӗ ӑна тирпейлеҫҫӗ. Ҫав предприятисем хутшӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫсӑр тата ҫакӑнта пирӗн ҫавра сӗтелсем пулаҫҫӗ. Эпир кӑҫал виҫӗ ҫавра сӗтел ирттересшӗн. Пӗрремӗш вӑл вӑрлӑх пирки. Ҫак ҫӗрулми вӑрлӑхӗ ун мӗнле улшӑнусем пур, ҫавӑн пирки ҫавна ертсе пыракансем ҫакӑнта Раҫҫей шайӗнчи чи чи вӑйлӑ специалистсем, ҫак наука енчен те вӑл научный центр тепӗр картофелеводство имени Лорха вӗсем ертсе пыраҫҫӗ тата практикӑра кам ӗҫлет. Тепӗр ҫав раздел вӑл ҫак имҫамсем пирки вӑл. Унта ҫак фирма «Август» ертсе пырать тата эпир ҫакӑнта чӗнтӗмӗр Питӗрте вырнаҫнӑ институт, вӑл имҫам институчӗ, вырӑсла каласан Всероссийский институт защиты растений. Вӑл вӑлташ Раҫҫей шайӗнче, тӗнче шайӗнче питӗ вӑйлӑ институт. Вӗсем ҫакӑнта каласа параҫҫӗ ӗнтӗ ҫӗнӗлӗхсем пирки. Тепӗр виҫҫӗмӗш сӗтел вӑл ҫак чирпелес пирки. Ҫакӑнта эпир кӑҫал ҫакӑнта чӗнтӗмӗр. Пӗтӗм тӗнчере ӗҫлекенсен, тирпейлекенсен фирмисем вӑл привыл Пепсика холдинг, Маккейн тата ыттисем те. Вӗт-ха эпир халь сутма вӗрентӗмӗр сутасшӑн лайӑх хакпа, сутасшӑн, значит, уйран или хранилищеран. Анчах пирӗн ҫак Россия шайӗнче, Чӑваш Республикинче ҫӗрулми питӗ сахал тирпейлетпӗр. 4-5% ҫеҫ. Ҫавӑн пирки ҫак тирпейлеме, тирпейлекенсен предприятисем, пысӑк предприятисем каласа парасшӑн мӗнле требованисен, мӗнле сортсемпе ӗҫлеҫҫӗ, мӗнле пӑхӑнмалла вӗсене. Ҫавӑн пирки кам, камӑн ҫӗрулми лаптӑкӗ пысӑк, объемсем пысӑк, ҫавсене пурне ҫак курава чӗнесшӗн. Ҫак ҫӗрулми тирпейлесси пирки каларӑр. Пирӗн республика вара ку тӗлӗшпе мӗнле утӑмсем тӑвать? Кӑҫал тепӗр ҫул пин Чӑваш Республикинче тирпейлемелли отрасльсем лайӑх ӗҫсем тумалла, мӗншӗн тесен палӑртнӑ тӑрӑх ҫакӑнта Комсомольски, Патӑрьел районсенче ҫӗмӗк предприятисем уҫӑлса каймалла ӗҫлемелле. Халь вӗсем хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш Республикинчен шутласан ҫав енпе патшалӑхӗ пулӑшма палӑртать. Апла пулсан ҫак курав шӑпах вырӑнлӑ пулать. Ҫак ыйтӑва сӳтсе явни ҫак куравра. Тӗрӗс вӗсене те тата камӑн ҫӗрулми пур, кам пур те ҫак хӑйӗн ҫӗрулмине вӗсем тирпейлеймеҫҫӗ. Ҫав ҫӗрулмине лайӑх хакпа сутмалла. Паян питӗ лайӑх хакӗ пур. Ыран тепӗр ҫул ҫав хак пулать-ши? Ҫавӑн пирки эсир ҫакӑнта ҫак пысӑк предприятисене хусамӑш ҫӗрулмине малтанах договорсем туса сутма пултаратӑр пулсан вӑл питӗ лайӑх, мӗншӗн тесен вӑл хусамра валли рынока сыхласа хӑваратӑр, малалла лайӑх ӗҫлесе кайма пултаратӑр. Ҫавӑн пирки ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене ҫакӑнта ытларах информаци парасшӑн. Пирӗн ҫавӑн ӗҫпе ытларах ӗҫлемелле тесе шутлатпӑр. Николай Иванович, каларӑр ӗнтӗ, тӗрлӗ регионтан килеҫҫӗ предприятисем, хуҫалӑхсем пур пулаҫҫӗ. Чӑваш Ен вара хӑй ыттисене мӗн кӑтартма пултарать? Чӑваш Ен кӑтартать хӑйӗн ҫитӗнӳсем кашни ҫулах. Халӗ ытларах пен Раҫҫей шайӗнче те ытларах пӑхаҫҫӗ Раҫҫей сорчӗсене. Ҫавӑн пирки кунта Слава картофельте пен центр пур. Ҫавӑнта вӗсем Раҫҫей шайӗнче ҫӗнӗ сортсем кӑлараҫҫӗ. Пирӗн республикӑра лайӑх енсем пур, анчах та каласа хӑвармалла, юлашки ҫулсенче эпир ҫак ҫулми лаптӑксене пӗтертӗмӗр, сахаллатрӑмӑр. Ҫавӑн пирки Раҫҫей шайӗнче те, хамӑр Чӑваш Республикинче те халь шутлапӑр, мӗнле пулӑшмалла ҫавӑн пек ҫак ҫӗрулми лаптӑкӗсене тата пысӑклатмалла тесе. Мӗнле пулӑшма пулать-ши апла пулсан вӗсене? Каласа хӑвармалла, кунта пин Чӑваш Республикинче темиҫе ҫул ҫакӑнта питӗ лайӑх программа ӗҫлет вӑл. Техникӑна 40% таран субсидине тавӑрса памалли. Ҫавӑнта тракторсем ҫеҫ кӗрмеҫҫӗ, ҫавӑнта ҫӗрулмипе мӗн ҫыхӑннӑ, вӗсене те пурте 40% таран тавӑрма пултараҫҫӗ. Тата вӑл тепӗр пулӑшу, вӑл ҫак кам тирпейлеме отрасльте ӗҫлешнӗ, хӑйсем валли оборудовани илесшӗн, ҫавсене ҫӑмӑллӑхсем кӗртсе пыраҫҫӗ. Кашни ҫул вӗсем улшӑнса пыраҫҫӗ. Пирӗн шутпа, кӑҫал та ҫав лайӑх улшӑнусем пулмалла тесе шутлатпӑр. Ҫак ҫӗрулми куравӗ ӗнтӗ вӑл республикӑра пурӑнакансене те илӗртет кашни ҫулах. Кӑҫал унта вӑрлӑх туянма май пулӗ-и? Чӑваш Республикинче кам пурӑнать, хӑнӑхтартӑмӑр темелле ӗнтӗ. Ҫак куравра ҫак ҫӗрулми хӑйсен кам килти хуҫалӑхра е дачӑсенче хӑйсен мӗнсене вӑрлӑхсене улӑштараҫҫӗ. Ҫавӑн пирки кӑҫал та пирӗн ҫакӑнта пилӗк предприяти хутшӑнать. Ҫакӑнта каласа хӑварма Слава картофелю, Агрохмель тата Цивильскра вырнаҫнӑ тӗпчев институчӗ тата О картофель Етӗрне районӗ тата КФХ Степанов вӑл Муркаш районӗнче. Вӗсем ҫакӑнта 20 ытла сорт илсе Мӗнле фасовкисем 2, 3 килограмм пур, 5, 10, 30 килограммлӑ пулаҫҫӗ. Кашни предприяти хӑйсен мӗнле май пур ҫӗмек фасовать тӑваҫҫӗ вӗсем. Тата каласа хӑвармалла, хакӗсем пулаҫҫӗ, хаксене пухмалла репродукципе. Иккӗмӗш репродукцийӗсем вӗсем пулаҫҫӗ 25 30 тенкӗ. А элитӑсем вӗсем пулаҫҫӗ 45, 50, 60 тенкӗ таран пулаҫҫӗ. Ҫамрӑки пухмалла, ҫӗрулми илнӗ, вӑрлӑх илнӗ чухне пухмалла сирӗн мӗн валли кирлӗ вӑл. Е вӑл малтан туса илмелли, е вӑл каран хӗлле валли хатӗрлемелле. Ҫавӑн пирки унта ҫак хуҫалӑхсем сутнӑ ҫӗрте ҫакӑнта пулаҫҫӗ, мӗнле сортсем ҫакӑнта пур вӗсен тата ҫавӑнтах пулаҫҫӗ вӗсен характеристикисем. Илнӗ чухне ҫакӑнта пухмалла та и хусамра валли мӗн килӗ ҫавна илмелле. Вӑл пӗрремӗш. Тепре ҫӗрулмине пӗр ҫак куравпен мартра пуҫланать, анчах та ҫӗрулми ҫак вӑхӑтра пӗртак канмалла ун. Вӑл эпир ӑна хаклатпӑр та температура пӗртак хӑварать, вӑл ҫитме пуҫлать. Ҫавӑн пирки мӗн каласа хӑварасшӑн? Ҫакӑнта ҫӗрулми илнӗ хыҫҫӑн уна лартмалла ҫак тӗттӗм ҫӗре, температура пултӑр пӗчӗкрех. И тата каласа хӑварасшӑн ҫакӑнта куратпӑр, ҫӗрулмине илеҫ те, урама тухаҫ те, юр ҫине лартаҫҫӗ. Каран, каран калаҫҫӗ, ҫӗрулми вӑрлӑхӗсем япӑхрах пулчӗ-ха тесе. Ҫавӑнтах асӑрхаттарасшӑн, ун пек тумалла мар тесе. Николай Иванович, хӑвӑр вара мӗнле сортсене ытларах кӑмӑллатӑр? Мӗн ӳсет сирӗн пахчара? Мӗнле ҫӗрулми? Ну, ман Колумба ӳсет, тата ман икӗ-виҫӗ сорт, вӗсем пӗри малтан пулаканни, каран тепри хӗлле валли хатӗрлемелли. Пин кӑҫал каласа хӑвармалла ҫакӑнта куравра пин ҫӗр яхӑн сортсем пулаҫҫӗ ҫав сцена панче. Ҫавӑнта пурте вӗсем Раҫҫей сорчӗсем пулаҫҫӗ. Кӑтартса хӑварасшӑн, что Раҫҫейре сортсем нумай, ҫур ытла сорт. Ҫавсем сортсем кашни майпа ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Кам малтан, кам кайран лартмаллисене, е вӗсем переработкӑна каймалла, е ытти ҫӗре каймалла. Вӗсем кашни ҫул пысӑкланса пыраҫҫӗ. Мӗн вӑхӑтран улӑштарса тӑмалла калӑпӑр ҫӗрулми вӑрлӑхне? Ну, ун каламалла, массовая репродукци вӑл тӑваттӑмӗш пиллӗкмӗш репродукцисене кӗрсе каяччен, вот ҫемек, прям иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш репродукци, тӑваттӑмӗш таран уже тытмалла та мар пуль шутлатпӑр. Вӗсене вот иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш репродукцине ҫитсен улӑштармалла вӑрлӑхне. Мӗншӗн тесен вӗсен пахалӑх пӗтме пуҫлать. Вӗсем ҫӗрулми вӑрлӑхсене тӑваҫҫӗ темиҫе линирен тӑваҫҫӗ. И вӑл ҫакӑнта мӗн тусан, вырӑсла калаҫҫӗ, расщепление пулса каять. Ҫавсен хушшинче лайӑххи те япӑххи тухма пуҫлать. Чем пысӑкрах репродукци, ҫав расщеплени пысӑкланса пырать. Ҫавӑн пирки вӑл ан пултӑр тесен улӑштарса тӑрмалла. Пире хушма хуҫалӑхра нумай кирлӗ мар. Ҫавӑн пирки ман шутпа улӑштарсан ҫав вӑхӑтра каламалла тепӗр виҫ-тӑват-пилӗк ҫулта ҫӗнӗ сортсем тухаҫҫӗ. Вӗсене пухмалла, мӗншӗн тесен вкусовый качество пухмалла. Хӑш килӗшет, кама мӗнле килӗшет-ха? Пӗрремӗш кун эпӗ ҫакӑнта дегустаци тетпӗр. Ҫӗрулмирен тунӑ япаласене вӑл халӑха килӗшет. Интересленеҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ, ҫӗрулмирен тем те тума пулать тесе. Ҫавна кӑтартса парасшӑн те. Тата иккӗмӗш кун ҫакӑнта эпир кашни ҫул халь ирттерме пуҫларӑмӑр вырӑсла дегустаци тетпӗр. Ҫакӑнта виҫӗ сорт Раҫҫей сорчӗ, виҫӗ импортный сорт. Ҫавсене халӑх дегустаци тӑвать. Мӗнле ун вкусовые качества, кама мӗн килӗшет. Тата унсӑр пуҫ класс хӑрамалла ҫакӑнта пен техникӑна кӑтартатпӑр. Ҫакӑнта урамра сакӑр предприяти пен хутшӑнасшӑн. Ҫакӑнта 40 ытла техника. Кама техника интересленет, вӗсем тоже ҫакӑнта килсе курасшӑн. Кама кирлӗ ҫӗнӗ сортсем, вӑрлӑхсем кирлӗ. Кама интересленет ҫакӑнта технологи енӗпе, техника енӗпе мӗншӗн ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Ҫавсене вӑл пухса пултарать экспозицинче. Ҫак ҫавра тӗлӗсенче хӑйне пухма пултарать, вӑл мӗнле ӗҫлет, и ҫак вӑхӑтра ҫак мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗрнӗ. Хӑйне пӑхать вӑл, хӑйне валли ҫӗнӗлӗхсем тупать. Кама техник интереслет, вӑл хӑйне ҫакӑнта дилерсемпе курса калаҫса Тӳрех килӗшӳ те тенӗ Килӗшӳ тӑваҫҫӗ, каласа паратпӑр, пӗлтӗрте кашни ҫулах ҫакӑн ҫак техникӑсем, часть техники ҫак хуҫалӑха тухса каҫҫӗ вӗсем, договордаҫҫӗ, тухса каяҫҫӗ. Апла пулсан куравӑн усси куҫкӗрет. Кам хӑйне валли ҫӗнӗлӗх тупасшӑн, вӑл тупать. Вӑл каласа парасшӑн тата ҫак Раҫҫей шайӗнче вӑл ҫӗрулми енӗпе ӗҫлекен курав пӗрре вӑл. Николай Иванович, ҫак куравра иртекен ӗҫ-пуҫа килти хушма хуҫалӑха аталантаракансем хутшӑнма пултарӗҫ-и? Вӗсем кашни ҫулах хутшӑнаҫҫӗ. Кама интересленет ҫӗнӗ удобренисем, эпӗ хӑнӑхнӑ удобрени, пин азот та, фосфор, кали тетпӗр. Вӗсем хӑнӑхнӑ, анчах халь удобренисем водорастворимый теҫҫӗ, наноудобренисем, биоудобренисем, тем те пур. Ҫакӑнта куравра, экспозицинче ҫав, ҫав мӗнсем, имҫамсем нумай. Тата тепӗр имҫам тепӗр защита растений. Ҫавӑнта тоже нумай вӗсем. Ҫакӑнта ҫав разделсенче пулаҫҫӗ. Ҫавӑнта килсе хӑйсене валли ҫӗнӗлӗхсем, лайӑх япаласем тупма пултараҫҫӗ шутлатпӑр, вӗсене кӗтетпӗр. Кӑмӑл тӑвакансем пурте Чӗнетпӗр, кӗтетпӗр. Пурне те хавас ҫав куравра курма. Ҫав вӑхӑтрах палӑртса хӑвармалла килти хушма хуҫалӑхсене те кӑҫалтан патшалӑх пулӑшӑвӗ те кӳреҫҫӗ. Ҫав шутра ҫӗрулми туса илнӗшӗн те субсиди илме пултараҫҫӗ-ҫке-ха вӗсем. Чӑнах та кӑҫалтанпа пен ҫак вырӑсла каласан самозанятый. Унта Раҫҫей шайӗнчен Чӑваш патшалӑхӗ кӑҫал халь мӗнле калам-ши вырӑсла нормативлӑ документсем йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнта кам ҫӗрулмипе ӗҫлет, вӗсене патшалӑх пулӑшу пулмалла. Ҫавӑн пирки вӗсен хӑйсем валли вӑрлӑха е мӗнле туса илмеллине, мӗнле удобренисемпе, мӗнле уна сыхламалла чирсенчен, вӗсене хӑйсем валли ҫӗнӗлӗхсем тупма пултараҫҫӗ куравра. Курав пирки мероприятисене лайӑх пӑхас тесен, пин ҫакӑнта пӗрремӗш вӑл агроинноваци сайчӗ, ҫавӑнта пур, ҫакӑнта баннер те пӗр картофель. Ҫавӑнта уҫатӑр та, тупатӑр ҫавӑнта программине, мӗнле программа, мӗнле ҫавра сӗтелсем иртеҫҫӗ, Ҫавӑнта мӗнле интереслӗ ыйтусем хусем валли тупма пултаратӑр, тесе каласшӑн. Тата ял хуҫалӑх министерствин сайтӗнче те ҫак информаци пур. Николай Иванович, тавах пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн ҫӗрулми куравне ӑнӑҫлӑ ирттермелле пултӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Тавтапуҫ.